بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou get tafsir de de dernie soura dan Koran, soura Al-Falaq avek soura An-Nas, 113 e 114. Ena bann evennman, ena bann zistwar, ena bann eleman, bann informasion ki komin pou tou le de soura, parski sa de soura la finn revele ansam. Par exanp, so sabab an-nuzul, se mem zistwar, e bann fadail ki mansione, bann verti ki mansione pou sa de soura la, tou li ansam. Nou pou trouve boukou hadis ena konsernan verti sa de soura la, e nou pou trouve bann hadis la, zot mansionn de soura la ansam. E rekomandasion ki ena, kan nou lir, nou lir li ansam, pou proteksion, tousala, par exanp. Donk, azordi, inshallah, avan ki nou rant dan tafsir, azordi, nou get bann verti, bann fadail, sa de soura la. Alor, sa de soura la, nou apel li Al-Muawwidhatan. Al-Muawwidhatan, Muawwidhatan vedir de soura ki proteze, les deux protectrices. Kifer? Parski li protez enn dimoun depi boukou kiksoz, sirtou depi bann zafer okilt, depi lemal ki vinn depi bann djinn e depi bann dimoun, sorselri, ouswa djinn kapav afekte dimoun dan ninport ki fason, mem si dimoun pa'nn fer sorselri, me li kapav viktim de bann djinn dan ninport ki fason. E ou pa kone kan ou kapav viktim enn djinn. Donk, konstaman, enn mousalman, li bizin kontign lir sa de soura la, Al-Muawwidhatan. Nou pou trouve bann lezot hadis met trwa soura, bien souvan met trwa soura ansam. Qul huwa Allahu ahad, Qul a'udhu bi rabbil falaq e Qul a'udhu bi rabbin nas. Lerla apel li Muawwidhat. Muawwidhatan, li dual, parski ena de, dan arab, kouma nou kone, ena singilie, dual e pliriel. Donk la, li vinn pliriel, apel li Muawwidhat, bann protektris, bann soura ki proteze. Donk, ena tre fort rekomandasion pou lir sa bann soura la regilierman, toulezour, ena bann ler spesifik e ninport ki ler nou kapav lir li. Nou lir bann hadis. Ena telman hadis ki'nn vini ki nou pa pou kapav lir tou. Nou lir kelke-zin ladan. Bann hadis, lerla nou pou konpran verti, nou pou konpran kan pou lir, e ki so bann benefis. Donk, ena plizier hadis ki raporte par le sahabi Uqba ibn Amir, radiyallahu anhu. E parski li, li gagn boukou sa bann resi lor Muawwidhatan la. Donk, Sayyidina Uqba, radiyallahu anhu, li dir, Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Alam tara, eski to pa trouve ayat unzilat hadhihi al-layla, bann ayat ki finn desann sa lanwit la? Lam yura mithluhunna qat, zame, zame finn trouv parey koumsa avan." Ki ete sa? Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas. Donk, bann ayat, sa de soura la finn revele ansam. Kan met zot de ansam, nou gagn 11 ayat. Sayyidina Uqba, radiyallahu anhu, li raporte osi, li dir, "Amarani Rasulullahi, sallallahu alayhi wa sallam, an aqra'a bil muawwidhat fi duburi kulli salah." Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, finn donn mwa lord pou mo lir Al-Muawwidhat, savedir Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, apre sak namaz. Donk la, nou gagn enn zikr pou fer, kouma nou kone, apre sak namaz, ena bann zafer ki nou bizin lir. Parmi bann zafer bien inportan, se lir sa trwa Qul. Donk, si li pa dan nou labitid, nou met li dan nou labitid. Apartir azordi, apre sak namaz ki nou fer, parmi bann azkar ki nou fer, nou met trwa Qul ladan. Donk, bizin ena trwa Qul, Soura Fatiha, bizin ena bann lezot riwayat mansione. Ayatul Kursi, enn dimoun ki lir Ayatul Kursi apre sak namaz, pena nanye ant li avek Jannat apart lamor. E ena ankor bann lezot dwa ki nou deza kone. Alor, Sayyidina Uqba, radiyallahu anhu, enn zour li raporte ki enn resi, li ti pe vwayaze ansam ek Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li pe diriz seval la. Nou konpran ki li pe marse, Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li, li lor seval. Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Ala tarkab, eski to pa pou monte?" Li pa ti anvi monte, li, pou fer Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, marse. Me selman li dir, "Mo per, atansion, li vinn enn dezobeisans. Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, inn dir mwa fer sa, mo pa kapav pa fer li. Atansion, ena dezobeisans. Alor ki inn arive? Rasoul sallam inn desann, inn fer li monte. Lerla li dir li sa. Tousala, li amenn, li montre kiksoz. Nou pa pou gagn letan fokis lor la. Koumadir, kan li pe al dir li enn zafer, li fer sa bann aksion la, li met li dan sa pozision la. Nou pou trouve, kan li pe partaz kiksoz avek bann sahaba, sirtou bann zenn, li fer enn kiksoz avek zot ki li met zot alez, ouswa li met zot dan enn sitiasion. Par exanp, nou pou trouve pou Muaz, li vini, trap so lame, li dir li, "Inni uhibbuka fillah." Hein, ena bann aksion ki li fer ki li met an valer sa sahabi. Koumadir, li prepar li pou resevwar seki li pou donn li la, parski seki li pou donn li la inportan. E nou, kan nou trouv sa, ena boukou ladan bann musalsalat, bann hadith musalsal, savedir kan bann oulama raport sa, zot raport li ansam ek aksion ki Rasoul sallam inn fer, zot fer li parey. Alor nou, kan nou trouv sa, nou kone seki Rasoul sallam inn partaz avek sa sahabi la, sa enn zafer ki nou osi, nou bizin trape for, nou bizin pa large. Kouma nou esey met nou dan plas sa sahabi la, koumadir enn kado spesial ki li'nn gagne, alor nou pa larg li. Alor li dir, donk Rasoul sallam inn desann, inn fer li monte, lerla li'nn dir li, "Ya Uqba." Hein, dan hadith la, mansionn li san so ta marbuta. "Ya Uqb." Koumadir, li'nn diminie non la enn tigit. E nou kone, dan nou kiltir osi parey. Kan ou apel enn dimoun, kan dimoun la pros avek ou, ena fwa ou diminie non la. So non de silab, ou dir zis enn silab. Lexanp, enn dimoun apel Aslam, ou dir li, "Hey, As." Konpran la? Donk, Rasoul sallam ti pe fer sa. Par exanp, pou Aisha, li ti pe dir li Aish. Sannla, li dir li Uqba. Koumadir, enn fason, enn nida ki afektif, li dir, "Ala uallimuka suratayn min khayri suratayn qara'a biha an-nas." Eski to pa le mo ansegn twa de soura parmi bann meyer soura ki limanite antie finn lir? Qultu, li dir, "Bala, ya Rasulallah, bien sir, ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam." Alor, fa aqra'ani, li dir, lerla li finn fer mwa lir "Qul a'udhu bi rabbil falaq" e "Qul a'udhu bi rabbin nas." Thumma uqimatis salah. Apre sa, zot inn al fer namaz. Donk, fataqaddama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallam inn al divan pou fer imam, faqara'a biha, thumma marra bi. E dan namaz la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn lir sa de soura la. Apre li finn dir mwa, "Kayfa ra'ayta ya Uqba?" Ki manier to trouve, o Uqba? Li dir, "Iqra biha kullama nimta wa kullama qumta." Li dir, "Lir sa de soura la, sak fwa ki to al dormi e sak fwa ki to leve." La nou gagn lot ler kan pou lir li. Avan al dormi e kan leve. Kan leve osi. Bien souvan nou lir avan nou al dormi, me kan nou leve, lerla nou neglize. Kan leve osi, bizin lir li. Sayyidina Ibn Abbas al-Juhani, li raporte, anna Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala lahu, li'nn dir li, "Ya Ibn Abbas, ala adulluk, aw ala ukhbiruka bi afdali ma yata'awwadhu bihi al-muta'awwidhun?" Eski to pa le mo dir twa meyer kiksoz ki tou bann ki rod proteksion, zot servi pou rod proteksion? Al-muta'awwidhun, se tou bann ki rod proteksion depi tou lemal. Donk, tou bann mwayin zot inn servi. Eski to pa le mo montre twa meyer mwayin? Qala bala, li dir, "Bien sir, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam." Qala, li dir, "Qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas." Sa de soura la, hatan as-suratan, li dir sa de soura la. Enn lot hadith raporte par Suday ibn Ajlan, radiyallahu anhu, Rasoul sallam dir, "Ala uallimuka thalatha suwar?" Eski mo pa pou montre twa trwa soura, lam yunazzal, ouswa lam yunzal fit Tawrat, ki pa finn revele ni dan Tawrat, wala fil Injil, ni dan Injil, wala fiz Zabour, ni dan Zabour, wala fil Furqan, pa mem dan Koran. Savedir dan Koran si ou pa pou gagn bann lezot soura ki parey kouma sa bann soura la, sa trwa soura la. Mithluhunna qul huwallahu ahad, wa qul a'udhu bi rabbil falaq, wa qul a'udhu bi rabbin nas. Sa nou trouve se trwa soura ki pena parey koumsa. Pa mem dan Koran e pa dan bann lezot liv ki finn vini avan. Donk, nou apel sa Al-Muawwidhat, sa trwa soura la. Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha raporte ki An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam kana idha awa ila firashihi kulla layla. Sak lanwit, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li al lor so lili, li al dormi, jama'a kaffayhi. Sa, boukou fwa nou lir sa hadith la. Nou lir li dan Shama'il, dan boukou lezot plas nou lir li. Donk, li met so de lame moubarak ansam. Thumma nafatha fihima wa qara'a fihima. Donk, lerla, li soufle, li lir, li soufle. Lord ki mansione, ena boukou riwayat sa hadith la. Lord ki mansione, li diferan, me nou konpran, li met so lame ansam, li lir bann soura la, li soufle ladan, apre li pas lor so lekor. Donk, li lir, "Qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas." Met lame koumsa, koumadir nou pe fer dwa la, nou met lame koumsa devan nou, nou lir sa trwa soura la, Rasoul sallam ti pe lir li, ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده. Lerla li pran so de lame, li pas lor so lekor, kot so lame ale, li avoy li laba. Koumadir, ما استطاع, otan ki li kapav. Li pas li lor so lekor, يبدأ بهما على رأسه ووجهه. Li koumans par so latet, apre lor so vizaz. Koumans par latet, apre pas lor vizaz, apre pas li antie lekor, وما أقبل من جسده, e seki li kapav zwenn, seki li kapav pase lor so lekor, يفعل ذلك ثلاث مرات, e li fer sa trwa fwa. Donk, fer sa enn fwa pase, deziem fwa pase, trwaziem fwa pase, ouswa ena sertin dir nou lir li trwa fwa, apre nou soufle, nou pase. Bann verti sa soura la, li boukou. Enn de bann verti, ou kone ena boukou hadith, mo lir kelkezin ki paret dan bann kitab. Nou get bann, nou enimer bann verti la. Premie, nou pou trouve ki ena كفايتهما من كل شيء. Li sifi pou tou bann kiksoz. Savedir ladan, ena proteksion kont tou bann kiksoz. Hein, kouma enn hadith raporte par Abdullah ibn Khubayb radiyallahu anhu, li dir, خرجنا في ليلة. Alor, nou finn sorti dan enn lanwit, kot finn ena enn ti lapli, li nwar. Nou ti pe rod Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ki li fer namaz pou nou, divan nou, pou li fer imam. Hein, ليصلي بنا فأدركناه. Alor nou finn trouv li. فقال, li finn dir, قل. فلم أقل شيئا. Li finn dir mwa, dir. Mo pa finn dir nanye. ثم قال قل. Alor koumsa nou trouve lezot riwayat ankor, kouma ena pou Uqba osi, radiyallahu anhu, Rasoul sallam dir li, قل, dir. ماذا أقول وما أقول يا رسول الله؟ Ki mo pou dir, ya Rasoul? Plizier fwa li dir sa, lerla li dir li, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Li dir, ya Rasoul Allah, ما أقول, ki mo pou dir, sallallahu alayhi wa sallam? قال, li dir, قل هو الله أحد والمعوذتين. Savedir, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، حين تمسي وحين تصبح. Kan to al dormi e kan to leve. Taler la nou trouve, li'nn dir, كلما نمت وكلما قمت. Sa so tradiksion literal, se kan to al dormi e kan to leve. Isi nou trouve, تمسي، حين تمسي وحين تصبح. أمسى vedir kan lanwit inn tonbe. E أصبح vedir kan lezour finn leve. Donk nou konpran avan nou al dormi e kan nou leve, nou konpran osi sirtou kan lanwit tonbe e kan soley leve. Donk, enn lot labitid ki nou bizin ena ankor, se apre namaz Fajar e apre namaz Maghrib. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou la, ثلاث مرات, trwa fwa, تكفيك من كل شيء. Li pou sifi pou twa depi tou kiksoz. Savedir, to pe rod proteksion, samem ase pou protez twa depi tou kiksoz. Donk sa se enn kado, enn kado ki nou gagne, kado proteksion. Kouma nou trouve, ni dan Tawrat, ni dan Zabour, ni dan Injil, bann avan pa'nn gagn sa kado. Donk nou bizin trap pli for. Nou trouve, nou lir apre sak namaz, enn enn fwa. Enn enn fwa nou lir apre sak namaz. Sannla la enn lot zafer sa. Kan lanwit tonbe e kan lezour leve, donk kan ou'nn fini fer tousala, apre, kan laster lezour pe leve la, apre Fajar, apre Maghrib, lir li trwa fwa. Trwa fwa. E soufle kouma Rasoul sallam. Ou kapav soufle, ou kapav pa soufle, me kan ou'nn lir Koran, ou'nn soufle, ena dibien ladan. Lor oumem, lor lakaz, lor bann zanfan. E sirtou, montre sa ou bann fami lakaz. Montre ou madam fer sa, montre ou bann zanfan fer sa. Hein, de tanzantan, reyni zot apre Fajar, apre Maghrib. Ou kone, bann sesion zikar la inportan sa. Lot fwa la, nou finn tande ki kantite zikar la inportan. Me sa kantite ki'nn dir la, li tigit sa. Ena boukou lefe ladan. Ena enn lefe edikatif ladan. Ou bizin asize fer zikar la lakaz. Bann la kouma pou aprann? Ou bizin li, lir sa, lir sa. Kouma li pe lir? Eski li pe lir? Ou asize, ou lir li ansam avek li. Ou montre li ki manier lir. Ou montre li kouma lir. Lerla li pou gagn labitid la. Nou abitie lir koumsa. Lerla li pou lir kouma li abitie lir. Hein, sa bann sesion zikar la dan lakaz, sirtou pou ledikasion, li inportan. Alor, asize, lir bann azkar ansam, montre bann fami lakaz. Hein, sa se parmi bann pli gran kado ki ou kapav done, parski sa se kado ki Rasoul sallam inn donn sa bann sahaba la, e nou, nou trap sa for. تكفيك من كل شيء, li pou sifi pou twa, pou tou kiksoz. Enn deziem verti ki nou trouve, se ki, donk, nou finn gagn lord pou lir sa, enn rekomandasion pou lir sa apre sak namaz, kouma nou finn trouv hadith taler la, kouma Sayyidina Uqba radiyallahu anhu dir ki أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقرأ بالمعوذتين في دبر كل صلاة. Li finn donn mwa lord pou lir Muawwidhatayn apre sak namaz. Donk, ena hadith mansionn Al-Muawwidhat, donk nou lir sa trwa Qul la apre sak namaz. Nimero 3, أفضل ما تعوذ به المتعوذون. Sa osi hadith nou finn trouve. Se meyer kiksoz avek lekel, atraver lekel dimoun finn pran proteksion. Tou bann proteksion ki finn pran, meyer, se sa. Ena, parmi ladan, ena Ayatul Kursi avek sa trwa soura la. Fode zame nou neglize toultan, toultan, e nou montre sa bann zanfan. Ou pe gagn per, ou pe dout kiksoz, ou pe santi ou inpe efreye, ou pe santi ki ena prezans djinn, ouswa pa mem, pa zis prezans djinn, me ena bann danze dan ninport ki fason. Lir sa trwa soura. Right? Kouma Rasoul sallam dir, "ألم تر آيات أنزلت الليلة؟" Eski to pa trouve bann ayat ki'nn revele azordi? "لم ير مثلهن قط." Zame, zame, zame personn pa finn trouv parey koumsa. Se "قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس." Donk, kouma li dir a Uqba, "ألا أعلمك سورتين؟" Eski to pa le mo montre twa de soura, "من خير سورتين"، parmi bann meyer de soura, "قرأهما الناس"، ki bann limanite an antie finn lir. Savedir depi Sayyidina Adam alayhi salam. Seki limanite antie finn lir. Hein, se sa de soura la. Enn lot verti ankor, kan nou al dormi, kouma mo'nn fek explike, donk, Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, kouma inn explik nou, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer, inn met so lame ansam, li'nn lir, li'nn soufle, li'nn pas lor so lekor, koumans par so latet, so vizaz, apre inn al kot so lame ale lor so lekor, li finn fer sa trwa fwa. Enn lot riwayat ankor, li dir, "كان إذا اشتكى", donk raporte par Aisha radiyallahu anha, kan li ti pe gagn enn, اشتكى vedir fer konplint. Savedir kan enn dimoun li gagn enn douler, li gagn enn kiksoz ki pa korek, li malad, li pa santi li bien, sipa li gagn enn douler. Donk, kan ti pe ariv sa, "يقرأ على نفسه", li ti pe lir lor limem, "بالمعوذات", savedir, "قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، وينفث", e li ti pe soufle. Li ti pe lir, li ti pe soufle lor limem. Donk, ou fer sa pou ou, lafami, ouswa ninport kisannla pe gagn enn ti problem, pe plengne, pe gagn douler, ouswa ou pa kone, ou kapav lir sa, ou soufle. Donk, nou konpran la, nou'nn aprann soura Fatiha, ena sa verti la. Ala nou pe aprann sa bann soura la osi. Donk, ou met tou sa la ansam, soura Fatiha, Ayatul Kursi, sa trwa Qul la, ou soufle. Se enn proteksion extraordiner. Ou pa bizin neseserman al galoup adrwat, agos. Ou mem, ou kapav fer boukou ruqya, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre. Donk, "فلما اشتد وجعه", kan sa douler la, par exanp, kan sa lemal la, li vinn for, "كنت أقرأ عليه". Sa, nou pe trouve kouma kan Rasoul sallam, so maladi ti vinn serye, Aisha radiyallahu anha dir, "Mwa, mo ti pe lir, وأقرأ عليه وأمسح بيده رجاء بركاته." Mwa, mo ti pe fer masa avek so lame, pou ki mo gagn barakat. Donk, li ti pe gagn barakat ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, enn proteksion kont bann djinn, enn lot verti, enn proteksion kont bann djinn e kont lizie, kont lizie dimoun. Sa osi. Donk, se pa zis bann djinn, non, kouma dir, ou santi ki pena djinn, sa pa vedir ki ou bizin pa lir li, ou pa kone kot lemal vini. E lizie dimoun, se enn zafer ki kapav fer boukou ditor, boukou ditor kapav fer. Ena dimoun, li ena move lintansion, li zalou, li anvie. Wi, kouma nou lir dan dernie ayat soura Al-Falaq, "ومن شر حاسد إذا حسد." E kont lemal de al-hasid, selwi ki anvie. Li zalou, li anvie, إذا حسد, kan li anvie. Kan li anvie la, boukou lemal kapav fer sa. Hein, kouma dan kreol nou dir, lizie ouswa lanvi, li bril feray, li manz feray. Li pa manti sa. Boukou, boukou lemal li kapav fer. Kouma dir, li ouver enn laport lemal, seytan rant ladan. Ena fwa, dimoun la pena move lintansion. Li ena bon lintansion, li pe emerveye par seki li pe trouve. Get sa kouma zoli, get sa kouma. Li pena ditou move lintansion. Me selman le sinp fe ki li'nn emerveye, san ki li'nn pran nom Allah, enn laport lemal ouver. Hein, seytan kapav vini fer lemal. Akoz sa, li bon nou pran nom Allah, nou dir, "Masha Allah, Allahumma barik, oh Allah, beni li ladan." Donk, nou bizin ena bann labitid koumsa. Finalman, nou trouve ki ena paran, mem li kapav, san ki li oule, li kapav fini par, hein, ant gime, si oule, met lizie lor so zanfan, parski li'nn emerveye, li pa'nn pran nom Allah. Bizin pran nom Allah partou. Donk, tou sa bann zafer la, li protez nou kont tou sa. Ou pa kone kisannla kapav inn dir enn parol, inn met enn regar, ouswa inn nouri enn santiman dan so leker lor ou, avek ou san move lintansion. Ou pa kone, ou pena kontrol lor la. Me lemwin seki ou kapav fer, se lir sa bann dwa proteksion. Ou pa kone kot lemal ete. E la, nou trouve enn hadith inportan, كان رسول الله, donk Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu raporte, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الجان وعين الإنسان. Li ti pe pran proteksion kont bann djinn, proteksion kont bann djinn e kont lizie dimoun. Li ti pe fer bann lezot zafer pou pran proteksion. Plizier lezot zafer ti pe fer, petet bann dwa, ainsi de suite. حتى, ziska ki, نزلت المعوذتان, ziska ki sa de soura la finn desann, finn revele. فلما نزلتا أخذ بهما وترك ما سواهما. Kan zot finn revele, li finn pran zot e li finn kit bann lezot zafer ki li ti pe fer. Donk, proteksion iltim, se sa bann soura la. Rasoul sallam, bann kiksoz li ti pe fer pou pran proteksion, li ti pe kit li kouma sa de soura la. Inn kit li kouma sa de soura la finn revele e li finn trap li for. Hein, kouma nou'nn aprann, اقرأ, li dir li, lir sa de soura la, parski فإنك لن تقرأ بمثلهما, kouma li dir sa sahabi la. Pena okenn parey koumsa ki to pou lir ankor. Donk, nou fode pa nou pran sa de soura la kouma de tipti soura, hein, kouma dir sinp, sinp, ayo, li pa inportan. Non, li bien, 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 bien inportan. E ou kone, enn lot zefor ki nou bizin fer, se lir li bien. Si nou pa'nn aprann, nou real aprann lir li. Bien souvan, nou mal lir li, nou pa lir li ek tajwid, nou mal pronons bann mo, nou sanz signifikasion. Bon, depann dan ki sirkonstans nou'nn aprann, ena dimoun pa'nn gagn enn bon ledikasion, dinn, striktire, donk nou lir li kouma nou kapav, ziska ler Allah aksepte. Me selman, la nou konsian. Si ou anvi foul dibien dan sa soura la, ou bizin lir li bien. Ou pa kapav pe lir li, selman seki pe sorti dan ou labous, se enn lot zafer. Alor, aprann enn tigit, hein? Trouv bann mwayin, bann fason aprann. Al get dimoun ki kone, dir, ou kone, be, les mo lir li, get enn kou si mo pe lir bien, ou koriz mwa si mo pe fer erer. Par exanp, hein, nou pe dir enn lexanp, sinon ena boukou lezot fason pou lir. Nou bizin lir li bien, si nou anvi gagn tou so bann benefis, parski se Koran, sa nou lir li kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn lir li. E nou montre sa bann lezot, nou ansegn sa bann lezot. Donk, sa soura la, li finn revele dan enn sirkonstans bien, bien partikilier. Bann dimoun finn fer bann travay okilt, hein, kouma nou dir, finn fer longanis avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn atas bann ne, li finn gagn difikilte akoz sa, lerla Allah finn revel sa soura la. Donk, inshallah, demin, prosenn sesion, nou get sa zistwar la, so sababun nuzul, ki bien interesan. Nou deza kone, me li bon, nou bizin rapel li. Lerla apre, nou get bann ayat la, ki vedir. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion Koran, konpreansion nou dinn, li fer nou konn bann zafer inportan, donn linportans bann zafer inportan. Ki li fer sa de soura la, sa trwa soura la, Al-Muawwidhat, sa trwa Qul la, vinn bann proteksion, e li deza bann proteksion, li pa bizin vinn bann proteksion, me ki nou, nou benefisie avek sa. Nou konn ena enn soulouk avek sa, fason ki nou pran li, fason ki nou konsider li, fason ki nou lir li, linportans nou donn li, li fer nou met sa an pratik e ansegn sa lezot, pou ki nou repann sa lalimier la e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou e atraver sa, li fer nou raprose avek li. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.